Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ айзӕрон Къутӕрты Аида. Мӕ Моргуаты Ладӕимӕ бацархайдзыстӕм уӕ изӕр баххӕст кӕныныл. Абон ма уын бацӕттӕ кодтам ахстиаг цы ӕрмӕджытӕ сты, уыдон. Райдайдзыстӕм сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ. Семӕ басинад куыд у ӕмӕ сын чи цӕмӕй ӕххуыс кӕны, уый базондзыстӕм. Ӕнӕмӕнг ӕрдзурдзыстӕм, нӕ республикӕ адӕмон иудзинады бон куыд арвыста, ууыл, цавӕр мадзӕлттӕ цыдысты нӕ горӕтты, стӕй сыл адӕм куыд цин кодтой, уый фехъусдзыстут. Уымӕй уӕлдай ма нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ дзырды сӕр уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультеты цы ногдзинад фӕзынд, уый дӕр. Афтӕ ма бирӕ ӕндӕр хабӕрттыл дӕр афӕлгӕсдзыстӕм. Зӕгъӕм, Лада, абон бирӕ мит кӕй рауарыдис, уый дӕр ног хабарыл нымад у. Куыд ӕрбахӕццӕ дӕ куыстмӕ? Мит мӕ разӕй хафгӕ, афтӕ бирӕ рауардзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Стӕй афтӕ раджы. Фӕлӕ дын куы бантысти, куыд нӕм, афтӕмӕй мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ хорзӕхӕй, ацы сахаты мӕрдӕг махимӕ арвитут, дзырд уын дӕттӕм, нӕ фӕфӕсмон кӕндзыстут, уӕ изӕр хорз. Хӕдӕгай ӕй дӕ мит дӕр атайдзӕн а дыууӕ боны, мысдзыстӕм ма йӕ ӕмӕ хорз изӕртӕ кӕнӕд сымахыл дӕр. Кӕд зымӕджы кой ракодтам, уӕд раздӕримӕ абаргӕ уазӕлттӕ ахӕм карз нал вӕййынц, фӕлӕ историйы дӕргъы Уӕрӕсейы цы хӕстытӕ цыд, уым уӕлахизмӕ йе вӕрӕн бахаста уырыссаг зымӕг кӕй хонынц, уый дӕр. Не знаг нӕ фӕрӕзта ахӕм уазӕлттӕн. Историйы кой скодтай, Лада, ӕмӕ нӕ зӕгъгӕ нӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй дӕр цыппар азы чи фӕцыд, уымӕн йӕ цӕхӕр Ирыстоны зӕххыл дӕр атылд. Фон Клейсты танчыты фыццӕгӕм ӕфсад Дзӕуджыхъӕумӕ йӕ фӕндаг сарӕзта 1942 азы октябры кӕрон. Фыццӕгӕм ноябры рацыдысты Ӕрыдоны цӕугӕдоны былгӕрӕттӕм. Дзӕуджыхъӕумӕ ма 40 километры хъуыд, афтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ хъуамӕ цалдӕр бонмӕ бацахстаиккой. Уӕвгӕ, ӕртыккӕгӕм ноябры бацахстой Джызӕл, фӕлӕ сырхӕфсӕддонты афтӕ ӕнцонӕй нӕ уыд басӕттӕн ӕмӕ цыппӕрӕм ноябры фон Клейст фехъусын кодта се штабмӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ ныббырст кӕй уромы, уый тыххӕй. Цаутӕ куыд цыдысты, уый тыххӕй бӕлвырд нӕ дзурдзыстӕм, ӕрмӕст ма бафтаудзыстӕм уый, ӕмӕ иуӕндӕсӕм ноябры фон Клейсты фсад пырхгонд ӕрцыд. Ахӕм хъӕбатырдзинад равдыстой нӕ фыдӕлтӕ. Ныр та сӕ фӕдонтӕ сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ. Ӕртӕ азмӕ ӕввахс ӕвдисынц сӕ лӕгдзинад. Гуманитарон ӕххуыс сын кӕнынц куыд организацитӕ, афтӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр. Уыцы куысты активон у Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты цӕгатирыстойнаг хайад ӕмӕ ацы изӕр уый фӕдыл ныхас кӕнӕм не мсӕрдар Галиты Климимӕ. Дӕ изӕр хорз, Клим. Бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Фехъуыстам иумӕ дыууӕ хатты нӕ эфиры дӕр нӕ уыдтӕ уыцы темӕимӕ ӕппыныдзух кӕй уӕ цӕст кӕй дарут сӕрмагонд операцийы архайджытӕм ӕххуыс кӕнут, гуманитарон ӕххуыс ласут. Ныр дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕджы ахӕм куыст бакодтат. О, куысты нӕ сӕйрагдӕр куыст у мӕнӕ цалынмӕ ацы спецопераци цӕуы, уӕдмӕ. Ну, иннӕ куыстытӕй дӕр нӕ ничи суӕгъд кодта, фӕлӕ ай ныл бафтыди мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ кусӕм, стӕй адӕм кӕй фӕнды уыцы куыст кӕнын, уыдоны дӕр кӕрӕдзиуыл бӕттӕм, нӕхиуыл сӕ бӕттӕм, нӕ уыдонӕй махӕн нӕ куыст нӕ ацӕудзӕн, уый зонӕм мах дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ абон передачимӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, кӕцытӕ архайынц, кӕцытӕ кӕцытӕн сӕ зӕрдӕ рисы нӕ лӕппутыл, нӕ хъайтартыл, уым чи уыдоныл ӕмӕ махӕн нӕ куыст уый у ӕмӕ кӕй фӕнды, уымӕн цӕмӕй ахӕм уавӕртӕ сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй кӕмдӕр сын ӕххуыс дӕр кӕнӕм, фӕфӕрсынц, цы хъӕуы, куыд хъӕуы, куыд хуыздӕр скӕнӕм. Афтӕ сыл семӕ архайӕм иумӕйагӕй ӕмӕ уайы нын цыдӕртӕ ӕмӕ уым дӕр лӕппутӕн ӕххуыс бакӕнӕм, уыдон дӕр нын стыр бузныг фервитынц нӕ адӕмӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй ну, мах дӕр нӕхи телеграм-каналты дӕр алкуыдӕр скӕнӕм куыд отчет, афтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ хъуамӕ адӕм зоной, цы ӕхца ӕмбырд кӕнынц, цы дзаума ӕмбырд кӕнынц, уыдон цы фӕвӕййынц, уыдон хъуамӕ уыдон дӕр зоной. Ӕмӕ сын мах хъуамӕ ӕвдисӕм алы цыды фӕстӕ дӕр. Сбӕрӕг кӕнӕм, мын афтӕ сисӕм, уым дӕр цыдӕр ӕрмӕджытӕ. Режиссертӕ дӕр нын ӕвдисынц, цавӕр хуыз кӕнут, уый ӕмӕ нӕ уынӕм сӕ ӕмӕ. Цы вдисынц уый кӕм? Мӕнӕ ай фӕстаг цыд у, ай Курскы рдӕм ацыдыстӕм, уӕртӕ уый размӕ ӕнӕхъӕн мӕйы мӕрдӕг фембырд кодтам ӕххуыс, ӕмӕ ам ис куыд адӕмӕн, кӕцытӕ сӕ хӕдзӕртты, кӕцытӕ кӕмӕн чи фесӕфта, уыди стыр наступлени Украинӕйы фсады рдыгӕй. Ома цӕрджытӕн ӕфсӕддон Цӕрджытӕн, о, ам фылдӕр ис ӕххуыс цӕрджытӕн, дзаумайӕ, хӕринагӕй, инструменттӕ, хостӕ, в общем, сымбырд кодтам уыдон, уыдон сын аластам ӕмӕ уӕртӕ уӕхӕдӕг ӕй уынут, тынг бирӕ дзау, дзаума иууылдӕр у ног дзаума, барӕй сын сӕ этикеткӕтӕ исгӕ дӕр нӕ кодтам. Мӕн фӕндыди сӕ айсын, цӕмӕй бирӕ фӕдзурынц, мӕнӕ цы ххуыс цӕуы, уый цы фӕвӕййы, уӕйгонд ӕрцӕуы, фӕлӕ семӕ кӕ аныхас кодтам, мӕнӕ именно беженец кӕм цӕрынц, уыд афтӕ, ма дам сӕ айсут, ма дам ӕй зоны, уый тыххӕн ма дам махӕн дӕр уӕд нӕ куыст фӕкъаддӕр уыдзӕн. Уый тыххӕн ӕмӕ дам зӕронд дзаума куы рбаласынц, уӕд ӕй хъуамӕ раиртасӕм, стӕй химчист, ну, бакусынмӕ йыл фӕхъӕуы. Стӕй ног дзаума, ног дзаума. О, мӕ дам, цӕмӕй бӕрӕг уа ног, уый тыххӕй дам сӕ уадзут. О, мӕ зон. Кӕд ма сыл мах дӕр бауӕндыдыстӕм, Мериам нӕ горӕты цӕрӕг ис, Тваур Игоча, зӕгъгӕ, кӕцы йӕ бинонтимӕ ахӕм ӕд рахаста. Мӕ дам ын сӕ дӕттӕм, бабарун сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ кӕмӕндӕриддӕр фӕнды, уыдонӕн сӕ аласут, зӕгъгӕ, стӕй уыди дзы куыд сылгоймаджы дзаума, афтӕ нӕлгоймӕгты дзаума дӕр. Стӕй уӕртӕ Алагиры районы уым сымбырд кодтой мӕнӕн хостӕ дӕр, стӕй дзы ахӕм хъуыддаг уыди мӕ сывӕллон кӕйӕ копилкӕ фембырд кодта мӕн ӕфсӕйнаг ӕхца. Мӕн сӕ афтӕмӕй ӕрбахаста ӕмӕ загъта, ёй бӕрц 4000 да, ныр мын ахӕм къофийы банкӕ, мӕ дам, ӕм и 4000 цыдӕр мӕ дзы исты балхӕнут, зӕгъгӕ. Мӕ нӕ зӕрды уыди госпитальмӕ дӕр бацӕуын, уым ӕфсӕддонтӕ кӕм хуыссынц, ахӕм ӕмӕ дзы цалдӕр разынд, ну, бирӕ госпитальтӕ, стӕй дзы кӕцыдӕртӕ дзы зонгӕ дӕр ничи кӕны, ахӕм едысты. Бӕрӕг дӕр не сты картӕ-теттыл, фӕлӕ нын рагацау загътой, ницы, ницы дам сӕм ӕппындӕр, нӕдӕр буары дзаума, нӕдӕр мӕнӕ сӕхи цӕмӕй хсой, ну, хъӕуы сӕ алцыдӕр. Мӕ уый дӕр рагацау сбӕрӕг кодтам, кӕдӕм цӕудзыстӕм, цы ӕмӕ цы хъӕуы, уыдӕттӕ балхӕдтам. Уӕлдай нӕу уыцы ӕфсӕддон рынчындоны ирӕттӕ сты ӕви не сты ӕххуыс кӕнут? Ӕппындӕр нӕ уӕлдай, иууылдӕр иумӕйаг сты. Мах ну, фарстам рагацау дӕр, кӕм сты, нӕхиимӕ нӕ пограничниктӕ зонӕм, нӕй Курскы цы заставӕтӕ уыди, уым нӕхиуӕттӕ лӕудысты. Мӕ уыдоны наступлени дӕр уыдон раздзы бирӕтӕ сӕ бон сси рацӕуын рагацау, кӕмӕндӕр не сси. Мӕ уыдӕттӕ зыдтам, уый размӕ ныхас кодтам, ӕххуыс сӕ хъуыди, фӕлӕ уӕддӕр махӕн не ххуыс фылдӕр уыди Запорожский рдӕм, областы рдӕм. Ӕмӕ ам уыцы наступлени куы рцыди, уӕдӕй нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр дардтам. Нӕ цыды сплан кодтам, цӕмӕй пограничниктӕм дӕр бацӕуӕм, уыдонӕн дӕр балхӕдтам. Клим, Ерман уымӕй размӕ куыд дзырдтам, афтӕмӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи ис, уыдон ницы хъуаг сты, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ дзырдтам, ӕмӕ алцыдӕр сын ис. Ныртӕккӕ та цавӕр уавӕры сты? Ома хъуыддаг куыд у, афтӕ у ивы? Нӕ, хъӕуы сӕ адӕмы ххуыс сӕ хъӕуы. Бирӕтӕ афтӕ фӕзынынц, мӕ мах мӕнӕ кӕм стӕм, уым, дам, мӕнӕ гуманитарон ӕххуысы руаджы куыддӕртӕ цӕрӕм, стӕй тох дӕр кӕнӕм, тыхӕн ӕмӕ бирӕ хъӕуы ныр мӕнӕ дӕр коптертӕ дӕр. Техникон ифтонгдзинад. Клим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах стут Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты номӕй, аласут гуманитарон ӕххуыс адӕмы фӕрцы, афтӕ зӕгъӕм, нӕ стӕй организациты фӕрцы. Ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон, ома ӕппӕт Уӕрӕсейы ис сымах хуызӕн организаци, адӕмон фронт, зӕгъгӕ, нӕ? Куыддӕр уӕхимидӕг баныхас кӕнут, зӕгъӕм, кӕцыдӕр область уыцы абон загътай, мах фылдӕр Запорожьемӕ ласӕм, нӕ? Уӕхимидӕг адих кӕнут уӕ районтӕ? О, алчидӕр фыццаджыдӕр архайы йӕхи регионы цы ӕфсады частытӕй, нӕ, уыдон. О, адӕмӕн дӕр афтӕ ӕнцондӕр ӕмбырд кӕнын, уый тыххӕн ӕмӕ куы йӕ зона ӕмӕ нӕ йӕхионӕн, йӕ хӕстӕгӕн. Уӕд ын ӕнцондӕр ӕмбырд кӕнын. Стӕй йӕ уый фӕстӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй базоны, ӕмӕ йын ӕхсызгон вӕййы, ӕмӕ та ногӕй сӕмбырд кӕны. Ӕмӕ уый хуыздӕр. Куыд арӕх аласут? Ну, вӕййы мӕй дыууӕ-ӕртӕ хатты дӕр арвитӕм грузтӕ, вӕййы мӕй иу хатт, ну, едмӕ гӕсгӕ. Уый уӕхӕдӕг дӕр семӕ ацӕут ӕви арвитут? О, нӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ Курскмӕ цы аластам, уый нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг аластам. Климӕ ма фӕнды мӕ фарст фӕбӕлвырддӕр кӕнын. Мӕн ӕрдӕбон дзаумӕтты кой кодтам, стӕй уыд хӕринагӕй та куыд сты? Хӕринаг дӕр алыхуызон. Мӕнӕ Курск уыди ӕвваст ӕрцыди уыцы хъуыддаг. Нӕ уый размӕ цардысты, мӕнӕ мах куыд цӕрӕм, ӕмӕ афтӕ цардысты, фӕлӕ ӕвваст афтӕ ӕрцыди сыл уыцы хабар, ӕмӕ сӕм ницы уыди. Гуманитарон центрты ницы уыди. Уый адӕмы кой кӕныс, нӕ? Регионтӕ ӕфсӕддонтӕ Ӕз ӕфсӕддонтӕй зӕгъын, мах хӕринаг. Ӕфсӕддонтӕ, мӕнӕ сӕ куыд сӕ хъуамӕ, куыд сӕм хъуамӕ цӕуа хӕринаг, афтӕ сӕм цыди. Фӕлӕ куы апырх сты, чи кӕм уыди, бӕрӕг нал уыди. Цалынмӕ фӕстӕмӕ ногӕй сӕмбырд сты, уӕдмӕ бӕрӕг дӕр нӕ уыди, кӕм сты. Сӕйраг та сӕ цы фӕхъӕуы мӕнӕ ӕфсӕддонты? Ӕфсӕддонты хӕринаг нӕ хъӕуы. Хӕринаг нӕ, дзаумӕттӕй зӕгъӕм, мигӕнӕнтӕй. Дзаума дӕр сӕ, Фылдӕр ӕвӕццӕгӕн техникон. Гӕрзтӕ сӕ, мӕнӕ уыдоны дӕр хъӕуы, мӕнӕ квадрокоптертӕ, дронтӕ, мӕнӕ чи кӕй ӕрвитынц, гуыпп чи кӕны, уыдон, стӕй уыдоны ныхмӕ цы техникӕ, рэп, радиоэлектронный борьба, уый та уыдоны уӕдты ныхмӕ, цӕмӕй сӕ хъуыддаджы фӕдыл куы разбас кӕной, уӕд сӕ уыцы уыдоны дронтӕ ма ӕхсой ӕмӕ сӕ ма пырх кӕной, уый тыххӕй. Мӕ уыдон сты Зынаргъ ӕмӕ сӕйраг хъуыддӕгтӕ сты уыдон. Махӕн дӕр ӕрнӕхъӕн машинӕ сӕвгӕдтам цыдӕр грузтӕ. Нӕхи машинӕйы та уыди цыппар къоппы. Ӕмӕ уыцы цыппар къоппы дыууӕ хатты зынаргъдӕр уыдысты грузтӕ цы уыди. Уый ӕмӕ уыдон тынг хъӕугӕ уыдысты хъуыддӕгтӕ. Уӕхӕдӕг фӕндагыл куы вӕййут, уӕд тас нӕ вӕййы ницӕмӕй? Бирӕтӕ куы фӕцӕуынц хъӕутӕй дӕр сӕхӕдӕг. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнут? Ӕдасдзинады хъуыддаг афтӕ у, мӕнӕн Ростовы ис мах хуызӕн хайад, кӕцытӕ нын махӕн нӕхицӕн уым ӕрцӕттӕ кӕны бронежилеттӕ, каскӕтӕ, стӕй мӕнӕ аптечкӕтӕ. Мӕ уый махӕн у обязательный хабар. Хъуамӕ уырдӕм бацӕуӕм, райсӕм сӕ. Нӕ, нӕхӕдӕг таздзыстӕм курсытӕ. Фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Фыццаг ӕххуысӕн, о, ӕмӕ ам мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ ацы бӕрӕгбӕт нӕ, фӕлӕ сабатмӕ хуыцаубоны дӕр та уыдзӕн курсытӕ, кӕцыты волонтертимӕ уыдзӕн, кӕм ахуыр кӕндзысты фыццаг ӕххуысы куыд акӕнын. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕ бон у бацархайын уыцы курсыты, кӕй фӕндой, нӕ? О, ӕрбацӕуынц, ну, дыууӕ боны райсомӕй изӕрмӕты хъуамӕ дзы практикӕ дӕр скӕнынц, быдыры вӕййынц. Ӕмӕ бамбарын кӕнӕм, цы хъӕуы саразын, куыд хъӕуы, фӕлӕ алы цыды уым бынат дӕр уыйбӕрц нӕ вӕййы, цӕмӕй дохтыр дӕр аласай, стӕй кӕйдӕр аласай. Сӕрмагонд операцимӕ гуманитарон ӕххуыс ласын, ӕххуыс сын кӕнын, уымӕй дарддӕр ма цавӕр куыст кӕнут ныртӕккӕйы рӕстӕг мын хӕрзымӕг ӕрбахӕццӕ кӕны, стӕй гуманитарон ӕххуыс кӕнын уӕ куыстӕн йӕ кӕцы процент у? Уый у, ӕвӕццӕгӕн, иу 60%. Фылдӕр хай. О, фылдӕр хай. Ӕр машинӕтӕ дӕр сын цӕттӕ кӕнӕм, мӕн ӕр дыууӕ бронированный КАМАЗы сын ӕрцӕттӕ кодтам, стӕй мӕнӕ бензин чи ласы, соляркӕ чи ласы, ахӕм машинӕ ӕрцӕттӕ кодтон. Уыдон се ппӕт дӕр хъӕуы. Махӕн цы раттынц, ӕмӕ сӕ мах сцалцӕг кӕнӕм, ӕмӕ сӕ хъуамӕ ӕфсӕддонтӕн радтам. Уый дӕр тынг бирӕ куыст у. Ис ахӕм адӕм, кӕцыты дӕ бон у раиртасын нӕ, фӕлӕ зӕгъын, ома ӕртӕккӕ нӕ эфиры кӕцытӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссынц ацы хъуыддагмӕ? О, бирӕ сты. Ерманы бӕрӕгбон нӕ уыди. Знон. Иудзинад. О, ӕмӕ уым нӕ зӕрдӕ уыди уыцы бӕрӕгбонмӕ сӕмбырд кӕнын уыцы адӕмы, ӕмӕ сын исты лӕвӕрттӕ бакӕнын. Ӕмӕ уый размӕ нырма марты мӕй Уӕрӕсейы президент волонтертимӕ куы ныхас кодта ӕмӕ куы фехъуыста, цас цыдӕртӕ аразынц, уӕд загъта, исты сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, исты хӕрзиуӕг, кӕцы хъӕуы дӕттын уыдонӕн, мӕнӕ бирӕ чи ххуыс кӕны, мӕнӕ спецоперацийы чи кусы, уыцы лӕппутӕн. Чи зоны, ма цавӕрдӕр риуылдаргӕ нысан дӕр хъӕуы саразын. Ахӕм майданы хуызӕн у, ну, майдан нӕхи, нагрудный знак хи. Риуылдаргӕ нысан. Риуыл, ахӕм нысан. Ӕмӕ ахӕм скодтой, ӕмӕ августы мӕй уыди фыццаг форум Мӕскуыйы, мӕ фыццаг райуӕрстой сӕ ӕмӕ загътой регионтӕн дӕр, сбӕрӕг кӕнут, чи уӕм и, се ппӕты хуыздӕр чи ххуыс кӕны ӕмӕ ам балӕвар кодтам ӕй 34 адӕймагӕн. Ӕмӕ дзы фарастӕн дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Меняйло Сергей Иванович йӕхӕдӕг балӕвар кодта фыццӕгӕм ноябры, йӕхимӕ куы уыди, уыцы церемонийы, уӕд иннӕтӕн та сӕ мӕнӕ знон уыди заманайы концерт уӕртӕ Дом офицеров Хольцманы ӕмӕ уым сӕ ракодтам сценӕмӕ, цӕмӕй дзы адӕм дӕр феной. Мӕ сын сӕ балӕвар кодтам, ссыди нӕм Мӕскуыйӕ дӕр уазӕг, стӕй мӕнӕ нӕ министр Бӕгъиаты Алан, уый уыди хистӕр. Тӕккӕ нӕм эфиры дӕр уыдзӕни. Уыцы бӕрӕгбоны уый арӕзта, уый министерство арӕзта. Ӕмӕ сӕ балӕвар кодтам, уыцы мӕнӕ ӕмӕ гӕсгӕ газетты дӕр сӕ ныффыстой, чи цӕй тыххӕй алкӕй мӕнӕ сценӕмӕ чи куыд цыди, афтӕ дзырдта ведущий, цы бакуыста, йӕ цы лӕг куыд феххуыс кодта ӕмӕ сӕ афтӕ сӕ нӕ бон цӕмӕй у, ӕмӕ цӕмӕн сӕ зӕрдӕ сын ӕлхӕнӕм. Бафӕрсын зоныс, хер ӕмбарӕм, иуылдӕр сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы сты хӕстон адӕм, ӕмӕ алцыдӕр цӕуы ахӕм уавӕрты, ныртӕккӕ цы уавӕр сты, уым адӕм. Ӕмӕ сымах, мыййаг, ныртӕккӕ исты куыст кӕнут, зӕгъӕм, йӕ хиуӕн, йӕ фырт уӕлдай нӕу, мӕнӕ хиуӕттӕ исчи кӕд, мыййаг, фесӕфы ахӕм уавӕрты, уӕд уым уыцы фарстатимӕ бацӕуынц, уӕ бон сын баххуыс кӕнын у? Бацӕуынц, ома мах куы вӕййӕм уым бынаты, уӕд нӕ бон цы вӕййы, уый бафӕрсӕм. Фӕлӕ уыцы куыст фылдӕр аразы мӕнӕ на уполномоченный по правам человека Адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Цгъойты Тамерлан. Тамерлан уый тыххӕн ӕмӕ афтиддӕр уыдонӕн и бартӕ Украинӕйы ӕрдыгӕй дӕр, нӕхи ӕрдыгӕй дӕр, кӕцытӕ бацӕуынц, баныхас кӕнынц, бафӕрсынц, запростӕ арвитынц ӕмӕ уыдонӕн ничи сӕ хъыгдары уыцы куыст кӕнынмӕ. Мах уӕддӕр уыйбӕрц нӕм нӕй уавӕртӕ, нӕ бон Бартӕ уым нӕй. Бартӕ нӕ, о, мах иу гыццыл ӕндӕр, фӕлӕ нӕ исти куы фӕфӕрсӕм, зонын ӕй, уымӕй уым вӕййут, мӕ ма мӕнӕ бафӕрсут, мӕнӕ нал телефонӕй не рбадзырдта дыууӕ къуырийы ӕмӕ цы мигӕнӕг у. Мӕ уым махӕн алы регионы дӕр нӕхи нӕ коллегӕтӕм сӕм адзурӕм, вот исты дзуапп нын раттынц. Фыццаджы частьмӕ химӕ бацӕуынц, мӕ бафӕрсынц командирты дӕр, се ппӕт дӕр. Мӕ уӕд бӕрӕг вӕййы, кӕм и, цы и, кӕдмӕ ту кӕм уыди, ӕмӕ ныр кӕм и, ӕмӕ кӕд нӕ фӕзонынц, кӕм и, уӕд уымӕн дӕр вӕййы йӕхи приказ, мӕнӕ, зӕгъгӕ, нӕ йӕ зонӕм, кӕм и. Мӕ хиуӕттӕ дарддӕр фӕархайынц Цгъойты Тамерлан уылты, уый коллегӕты уылты ӕмӕ афтӕ кусынц. Мӕ уый тынг уӕззау куыст у. Афтӕ йемӕ куы фӕныхас кӕнын, уӕд фӕзӕгъын, куыд быхсыс уыцы куыстӕн вообще дӕр. Согӕдӕр уӕвгӕ та сымах куы райдыдтат кусын, уӕд сымахӕн дӕр уӕ хӕстӕ бынтон ӕндӕр уыдысты. Фӕлӕ искуы хӕстон цауты архайдзыстут, архайдзыстут цы хуызы уе вӕрӕн хӕсдзыстут, уый дӕр ахсджиаг хъуыддаг у. Уый дӕр ӕдас хъуыддаг нӕу, уый тыххӕй ма зонӕм цаутӕ дӕр. Ӕмӕ цард куыд цӕуы ӕмӕ куыд хӕссы ивддзинӕдтӕ, уымӕн мах ӕвдисӕн стӕм. О, ну, ӕнцон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр кӕнын ӕй хъӕуы куыст. Мах, мах бӕстӕйы ничи сараздзӕн. Уӕддӕр ууыл нӕ ӕдасдзинадыл ахъуыды кӕны, фӕлӕ уым куы вӕййӕм, уӕд семӕ хӕтӕлтӕй афтӕ куы рацӕуӕм связьмӕ, уӕд баныхас кӕнӕм, кӕм фембӕлдзыстӕм, куыд бакӕндзыстӕм, тагъд-тагъд бауайӕм, нӕ хъуыддӕгтӕ кӕнӕм кӕмдӕр искуы бӕлӕстӕтты бын, цӕмӕй ӕдасдзинады хъуыддӕгтӕ сыххӕст кӕнын. Климом хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр пълӕнттӕ ис, цытӕ, кӕдӕм хъавут ацӕуын, цавӕр ӕххуыс кӕнынмӕ Мӕнӕ та ӕмбырдтӕ кӕнӕм нӕхиуӕттӕм, нӕхи Аланийӕн, стӕй мӕнӕ мӕнӕ 19 дивизийы цы полчътӕй, уыдонӕн та мӕнӕ цыдӕртӕ сӕмбырд кодтам. Алы бон дӕр нӕм исти дзуры, исты нӕ куры. Мах дӕр ма Куыд уӕ ссарынц, куыд базонынц? Мӕ телефонтӕ алкӕмӕ дӕр сты, мӕ никӕмӕй сӕ ӕмбӕхсын. Ам дӕр сӕ зонынц, уым дӕр сӕ зонынц. Бафӕрсынц, уыдон дӕр ӕмбарынц, цы нӕм сӕмбырд вӕййы ӕмӕ цы курынц, цы курынц, уый сӕдӕ хатт фылдӕр у, цы нӕм сӕмбырд вӕййы, уымӕй. Уый никуы уыдзӕн афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ ӕрбадзырдтой, мӕнӕ ам алцыдӕр ис. Ницы. Алцӕуыл дӕр хъӕуы бакусын. Рабон балхӕдтам ӕртӕ стабилизатор, микроскоп, аккумулятортӕ, цыдӕртӕ. Алцӕмӕн дӕр фӕхъӕуы рӕстӕг, цӕмӕй сӕмбырд уа исты хца, етӕн нӕ исти балӕвар кӕна. Рабон ӕрбадзырдтой мӕм ӕртӕмӕ нӕ зӕрди дон арвитӕнимӕ. Риманӕн адрес кӕдӕм ӕрвитӕм, мӕ сын загътон, мӕн иуырдӕм арвитут, зӕгъгӕ. Алы бон дӕр куыст цӕуы. Иу бон дӕр афтӕ нӕ уыди, выходной уа, бӕрӕгбон уа, иу бон дӕр нӕ уыди, цӕмӕй искӕимӕ ӕфсӕддонтӕй ма ныхас кӕной. Фӕлӕ уӕддӕр бузныг уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ уӕ фарсмӕ лӕууынц ӕдзухдӕр. Махмӕ дӕр бадзурынц, фехъуыстон айразмӕ Камазисттӕ ӕрӕмбырд сты, сӕхӕдӕг ӕрӕмбырд кодтой ӕхца ӕмӕ дон аластой. Уый кӕцыдӕр хатт у. О, иу хатт нӕ уыдис. Сӕхи гъдауӕй ничи ницы кӕны. Стыр ӕвӕрӕн бахаста, ӕвӕццӕгӕн йӕ ном не рхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ у фарныхъӕуккаг. Суанг ма сын мини-экскаватор кӕй хонынц, уый дӕр арвыста Даураты, о, фӕлӕ йӕ ном мӕ бон хъуыды кӕнын нӕу. О, уый тынг бирӕ, уый йӕхӕдӕг, ну, йӕ бон у ма бирӕ кӕмӕндӕрты йӕ бон у, фӕлӕ уыйбӕрц бирӕтӕ нӕ архайынц. Ай, сӕмбырд Ӕфсӕддонтӕн машинӕ, хӕдтулгӕ ома, экскаватор. О, цыппар машинӕйы уыдысты. Стӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ сфӕздиу зоныс, кадджын мадзалы хуызы сӕ арвыста, ӕрӕмбырд кодта хъӕуы, мӕн ӕрмӕг ӕвдыстам, уымӕ гӕсгӕ зонын, фӕсивӕды сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы ӕмӕ ма уыцы мадзалӕй цы равдыста, кӕстӕрты ахуыр кӕны патриотизмыл. Абон та мах патриотизм куыд хъӕуы, дӕхӕдӕг зоныс. Уӕвгӕ, нӕ рӕстӕджы уый уыдис бӕрнон хъуыддаг, скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ патриот ма уай, уымӕн уӕвгӕ дӕр уӕвӕн дӕр нӕ уыдис. Уӕддӕр сарӕзтаиккой патриот. Чи зоны ма абон дӕр афтӕ уыцы хъуыддагмӕ афтӕ бӕрнонӕй уымӕн кӕсыс? Ахуыр кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты, цӕмӕй ӕмбарой, цы паддзахады цӕрынц, стӕй хорз цы у ӕмӕ ӕвзӕр цы у, уыдӕттӕ хъуамӕ ӕмбарой. Бирӕ рӕстӕджы нӕ системӕ дӕр иугыццыл ивдгонд ӕрцыди ӕмӕ иугыццыл цалдӕр фӕлтӕры цытӕ сӕ рауад, уый бӕрӕг нӕй, фӕлӕ ныр иугыццыл сӕ сӕрызондмӕ гӕсгӕ фӕхуыздӕр и, фӕуӕззаудӕр и, фылдӕр хъуыды кӕнын райдыдтой, цы процесстӕ цӕуы нӕ мӕнӕ зӕххы къорийыл, мӕ уӕддӕр хъуыды кӕнын райдыдтой цӕуылдӕрты. Ну, искӕмӕ нӕ бахӕццӕ, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Мах фембарын кӕнӕм, нӕ афтӕ раст нӕу, афтӕ ма кӕм мӕнӕн фӕзӕгъы, уыцы уӕхицӕн сӕ уадзут уыцы хабӕрттӕ. Стӕй ма уый цардӕй цӕуы бинонтӕй дӕр мӕнӕ ӕрӕджы нӕм Кудзаты Хъазбег уыдис, зарӕг скодта ӕмӕ уыцы зарӕджы клип нӕ архайдта Скиф, зӕгъгӕ, йӕ фыды ном Остъаты Мӕ йӕ фырт, ӕппӕт ӕрыгондӕр лӕппу, уой фыдӕй куы нӕ цӕуид, уӕд лӕппу уырдӕм йӕхӕдӕг куыд аздаид. Тынг дзӕбӕх лӕппу у, тынг дзӕбӕх. Ныр Мӕскуыйы ахуыр кӕны. Мӕ уый мӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр йӕ цард уыдзӕн, мӕнӕ патриот уыдзӕн. Ӕмӕ ахуыргӕнгӕйӕ афтӕмӕй ацыдис? Нӕ, уый скъолайы ахуыр кодта. Скъолайы ма ахуыр кодта, афтӕмӕй ацыди йӕ фыдимӕ. Ма йӕм хыл дӕр кодтой, фӕлӕ Лӕппумӕ хыл кодтой Лӕппумӕ дӕр, фыдмӕ дӕр, алкӕмӕ дӕр. Не рсабыр и мӕ фӕстӕ, мӕнӕ академимӕ дзӕбӕх скъола фӕци фарон, бацыди ахуырмӕ. Уӕвгӕ, раппӕлдзысты дзы, уый ӕнӕмӕнг у, стӕй ма арӕх фехъусын, Мӕскуымӕ кӕнӕ ӕндӕр стыр горӕттӕм ӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд куы ацӕуынц, уӕд сын арфӕ фӕкӕнынц, уымӕн ӕмӕ, дам, сӕхи бынтон ӕндӕрхуызон дарынц. Ома, ӕрдӕбон афтӕ загътай, иу фӕлтӕр ауагътам, зӕгъгӕ. Уӕддӕр сӕ бынтон нӕ ауагътам, уӕддӕр федтай, ӕппӕлынц сӕ, уӕддӕр. Нырыккон цӕстӕй чи зоны кӕсынц, чи зоны сӕ мах гыццыл не мбарӕм нӕхӕдӕг ӕртӕккӕ ахӕм фарстайы хъомыладон фарстамӕ рахызтыстӕм, фӕлӕ уый дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Ну, сӕфтысты, афтӕ нӕ загътон, фӕлӕ иу гыццыл цӕмӕндӕр приоритеттӕй фылдӕр уӕддӕр. Сӕ зондахаст гыццыл ӕндӕрхуызон у. Сӕхи кой фылдӕр кӕнынц. Мах рӕстӕджы фылдӕр кодтам, мӕнӕ цӕмӕй нӕ хъӕуӕн, нӕ республикӕйӕн, нӕ паддзахадӕн уа. Адон та иу гыццыл ӕндӕрхуызон сӕ сахуыр кодтой. Мӕ сӕхи аххос дӕр нӕу. Афтӕ се ппӕты дӕр. Ӕхсӕнад уыдис. Ну, афтӕ, афтӕ уыди. Системӕ афтӕ арӕзт уыди. Фӕлӕ ныр иу гыццыл фӕивта. Гыццыл райдыдтой адӕмыл дӕр хъуыды кӕнын, стӕй хъуамӕ ӕмбарӕм, адӕм тох кӕнынц мах тыххӕй. Мах кӕд уым сӕ фарсмӕ акъоппыты нӕ бадӕм, уӕддӕр хъуамӕ ам афтӕ архайӕм алцыдӕр ӕмӕ уыдонӕн цӕмӕй фенцондӕр кӕнӕм. Мӕ йӕхӕдӕг куыст у, мӕ уым хъуамӕ се ппӕт дӕр иумӕ баиу уой ӕмӕ афтӕмӕй кусой. Ӕрмӕн ӕз иунӕгӕй куы ницы сараздзынӕн. Ирыстоны ма алы раци дӕр, алы цыдӕр, уыдон тынг зынаргъ сты. Уым та хъӕуы тынг бирӕ. Мӕ афтиддӕр иудзинады руаджы нӕ бон уыдзӕн дзӕбӕх феххуыс кӕнын. Ӕмӕ ам нӕхи бон цы не свӕййы, уӕддӕр Мӕскуыйы сӕйраг исполкомы цы адӕмон фронты цы адӕм кусы, уыдонмӕ дӕр арӕх бадзурӕм. Мӕнӕ нӕхӕдӕг не ххӕссӕм, зӕгъгӕ, ма нӕм фӕкуыстмӕ, уыдон дӕр. Уыдон та нын 10 хатты фылдӕр нӕхи адӕм цы сӕмбырд кӕнынц, уыдон та нын 10 хатты фылдӕр раттынц. Уӕдӕ хуымӕтӕджы знон иудзинады бӕрӕгбон дӕр не сбӕрӕг кодтам, уый тыххӕй ӕмӕ иумӕ куы нӕ архайӕм, ӕмдых-ӕмзонд куы нӕ уӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ размӕ нӕ ацӕудзыстӕм, ӕмӕ уӕлахизмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕгмӕ дӕр бацӕудзыстӕм. Стыр бузныг дын. Табуафси. Дзӕбӕх бузныг дын. Мах та дӕр ахизӕм рекламӕмӕ. Бон раздӕр ӕгас Уӕрӕсейы дӕр бӕрӕг кодтой адӕмы иудзинады бон. Цӕгат Ирыстоны цыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ, стӕй ма уыйадыл нӕ республикӕйы цӕрджытӕн рарфӕ кодта нӕ сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕрӕгбонӕн ис хъӕздыг истори. Йӕ сӕйраг хъуыды та у, цӕмӕй нӕ республикӕйы алы адӕмыхӕттытӕ дӕр цӕрой кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнгӕйӕ ӕмӕ кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбоны фӕдыл сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардионтӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг квиз. Уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ партийы архайджытӕ лӕвӕрдтой дзуӕппытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы историимӕ баст фарстытӕн. Дзӕуджыхъӕуккаг гарнизоны офицерты хӕдзары та сарӕзтӕуыд национ культурӕйы фестиваль. Архайдтой дзы колледжы хореографион ӕмӕ адӕмон хайӕдты студенттӕ. Айда Тугъанты Махарбеджы номыл аивӕдты музейы та уыдис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы адӕмон инструментты концерт. Сӕ сӕргъы Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, дирижер Ходы Олег. Иу ныхасӕй мадзал рауадис рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг. Адӕмы иудзинады бонӕн ис ахсджиаг ӕмӕ ахадгӕ истори. Снысан ӕй кодтой 2005 азӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ йӕ рахӕцӕн та ис суанг ӕвддӕсӕм ӕнусы. Уӕд адӕмон тыхтӕ сӕ сӕргъы Минин ӕмӕ Пожарский, афтӕмӕй нӕ зӕххӕй фӕсырдтой польшӕйаг интервентты. Нӕ дуджы ралӕудимӕ сног сты иумӕйаг национ бӕрӕгбон саразыны хъуыдытӕ. Йӕ рӕстӕджы ахӕм хъӕппӕрисимӕ фӕсидтысты Паддзахадон Думӕйы депутаттӕм дӕр. Уыдон дыууӕ нал загътой ӕмӕ ног закъон сфидар кодтой 2004 азы 27 декабры. Уӕдӕй нырмӕ бӕрӕгбӕтты нымӕц Уӕрӕсейы фӕфылдӕр. Айда ӕмӕ йӕ раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй зӕрдиагӕй сӕмбӕлд Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Лада, мах кӕй ранымадтам, уыцы мадзӕлттӕ фылдӕр уыдаиккой ӕмӕ нӕ уазджытӕм куы байхъусиккам, уӕд куыд зӕгъыс? Тынг хорз уаид, цӕг ма сӕ зӕгъгӕ дӕр куы скӕнис. Ӕрбацыдысты нӕм национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Аланмӕ Бельгийы хъазахъхъӕгты штабы атаман, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветеранты советы уӕнг Роман Алиевы гӕс нӕм цӕут. Бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Рдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй цӕгдӕр мадзӕлттӕ рауадысты цымыдисаг, знон цы мадзӕлттӕ ацыд, уый иууылдӕр сӕ нӕ ранымадтам, ӕмӕ хорзӕхӕй дӕуӕй уал райдайӕм, Алан. Ды нын сӕ фӕбӕлвырддӕр кӕ, цы ма дзы уыди цымыдисагдӕр, стӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы фӕцыди? Разагътат, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы бӕрӕгбон ӕрыгондӕр нӕй нӕ бӕстӕйы, нӕ Уӕрӕсейы. Ӕмӕ афтӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн цы бон цы азмӕ рцыди, нӕ, уырдыгӕй райдыдта Уӕрӕсейӕн йӕ уӕлӕмӕ цыд. Уымӕн ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕды Уӕрӕсейы цӕрджытӕй ахӕм ныхас загътой, ӕмӕ мӕнӕ баиу уӕм, мӕ размӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, нӕ паддзахад саразӕм, мӕ нӕхи куыд фӕнды, афтӕ цӕрӕм дарддӕр. Фӕтардтой, фӕсарӕнтӕй сӕм чи рбацыди, уыдоны ӕмӕ сӕхӕдӕг сӕ паддзахад сарӕзтой. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы тыхджынтӕй-тыхджындӕр кодта. Ӕмӕ абон нӕхӕдӕг дӕр уынӕм, нӕ Уӕрӕсе у дунейы мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ тыхджындӕр паддзахадтӕй иу. Ӕмӕ ма иннӕ бӕстӕты цӕрджытӕ дӕр кӕсынц ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр дзы кӕнынц кӕмдӕр, кӕмдӕр та йӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бӕлгӕ дӕр кӕнынц. Ӕмӕ айфыццаг зӕгъинаг ма уыдтӕн, мӕнӕ национ хъуыддӕгты фӕдыл чи кусы, уыцы кусджытӕн у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Мӕнӕ мах дӕр уыдонмӕ хауӕм. Мӕ уагыл мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уыцы кусджытӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уа ӕмӕ сӕ къухты фылдӕр ӕфта исты хорздзинӕдтӕ кӕнын нӕ паддзахадӕн. Мӕнӕ махмӕ уазӕгуаты ис Роман Алиев. Иронау дӕ схонун Алитӕ. У азербайджайнаг, фӕлӕ ирон хӕрӕфырт. Ӕмӕ ды дӕр дӕ дӕнцӕг адӕмы иудзинадӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ канд ирон хӕрӕфырт кӕй дӕ, дӕхӕдӕг азербайджанец, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма стыр ӕвӕрӕн хӕссыс алы хъуыддӕгты дӕр. О, уӕлӕй уый куыд кӕнын, уый мӕнӕ Ирыстон схъомыл дӕн мӕ ирон дин хӕссын. Уый нӕ загътам, Бельгийы та цӕргӕ кӕныс. Бельгийы та цӕргӕ кӕн, о. Мӕ ирон диныл хӕст дӕн, Ирыстон схъомыл дӕн, ирон ӕвзаг сыгъдӕг дзурын, Хуыцаумӕ дӕр, иунӕггаджы Хуыцаумӕ кувын, чырыстон дӕр нӕ дӕн, пысылмон дӕр нӕ дӕн, сыгъдӕг ирон диныл хӕст дӕн ӕз. Мӕнӕ Бельгийы куы вӕййы Лӕгты дзуары къуырийы кувӕндон, уӕд дзы саразы стыр бӕрӕгбон, уый дӕр фенӕм. О, уӕддӕр вӕййы ахӕм хабар дӕр. Нӕхи ирон бӕрӕгбӕттӕ вӕййы ахӕм хабар, уым куы вӕййын, мӕ къухы куы фты, уӕд саразӕм уыцы хъуыддаг дӕр. Ӕмраст ӕз нӕ вӕййын, фӕлӕ ӕппӕт мӕнӕ ирон адӕмӕй чидӕриддӕр цӕры, уым фӕсарӕнты хӕстӕгдӕр махмӕ Бельгимӕ, мӕнӕ Франци кӕнӕ Голланди, уыдон уыцы адӕм, ирон адӕм, ирон туг чидӕриддӕр хӕссы, чи банымайы уыцы бӕрӕгбӕттӕ, уыдон нӕм ӕрбауайынц. Ӕмӕ ууыл архайӕм нӕ сывӕллӕттӕ дӕр, куыд, куыд амонынц сын, мӕнӕ куыд, куыд зӕгъон, мӕнӕ нӕ хистӕртӕ нын куыд амыдтой, мах дӕр сын кӕд мадзал вӕййы, уӕд сын мах дӕр амонӕм, куыд ӕмбӕлы, ӕмбӕлы кӕнын, уыдӕттӕ. Ирон ӕгъдӕуттыл ахуыр кӕнӕм мах дӕр, цӕмӕй фӕсарӕнты дӕр ма ферох кӕнӕм, мӕнӕ ам нӕхимӕ Ирыстонмӕ куы рбацӕуой нӕ сывӕллӕттӕ, цӕмӕй йӕ зоной, куыд цӕрын хъӕуы ам, мӕ адӕмимӕ куыд цӕрын хъӕуы, куыд ӕмбӕлын хъӕуы, уыдӕттӕ. Ма сын амонут, Ирыстон кӕй у бирӕнацион, кӕй дзы цӕры алы адӕмыхӕттытӕ? Уӕллӕй, амонын алцыдӕр, цыдӕриддӕр нӕ гыццыл Ирыстоны хорздзинад ис, уыдон нӕ кӕстӕртӕн алцыдӕр бацамонӕм. Знон мадзал куыд ацыдис, уый тыххӕй мӕнӕ нӕ режиссертӕн зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ равдисой, цавӕр мадзӕлттӕ сарӕзтат, уый ӕмӕ Алан кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ мӕн ӕвдисынц, мӕнӕ нӕ дзур дӕхӕдӕг дӕр. Зонӕм ӕй, тынг ныхас цыдис, мӕнӕ фестиваль Алтын Майдан, зӕгъгӕ, афтӕ хуынд. Ма нӕ бӕлвырддӕр радзур, цы дзы уыдис, ахӕм адӕм тынг фӕцин кодтой. Уымӕн ӕмӕ Алтын Майдан дӕр стыр фестиваль у. Алы аз дӕр вӕййы, цыппар азы фӕд-фӕдыл та Ирыстонмӕ ссӕуынц. Ссӕуынц райдиан уыди Татарстаны, фӕлӕ абоны онг дзы ӕрцыдысты ӕцӕг дыууиссӕдз коллективы. Уымӕй уӕлдай та адӕмӕй уыдысты ӕвӕццӕгӕн 800. Ӕмӕ алыхуызон адӕмы хаттӕй ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ культурӕ ӕвдыстой. Уымӕй уӕлдай та ма ӕртӕккӕ ахӕм ныхас ис инклюзивный, зӕгъгӕ. Ома ер адӕм иуылдӕр иухуызон не сты ӕмӕ дзы вӕййы чи рынчын, сахъат, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр цӕмӕй ӕнцондӕр уа ӕмӕ цӕмӕй сӕ бон уа сӕхи равдисын, ахӕм мадзӕлттӕ дӕр сын сарӕзтой. Цӕмӕй сӕхи ӕхсӕнады ӕнкъарой хорз. Уый дӕр знон уыди, фӕлӕ уый ӕнӕхъӕн къуыри фӕцыди уыцы фестиваль. Республикӕйы цыдӕриддӕр площадкӕ ис, уымыты сӕхи равдыстой уыцы коллективтӕ. Мӕнӕ дзы уыдис роман дӕр, уый тыххӕй мӕн иу къордмӕ сордӕм баппӕрста. Цы видеотӕ иста, уый мӕ афтӕмӕй базыдтон, роман ам ис. Уӕллӕй да. Ӕрдӕбонӕй дӕ. Куыд ацыдис? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис? Уӕллӕй ахӕм тынг дзы уыди, ахӕм рӕсугъд дзы уыди, мӕ зӕрдӕ дӕр бахъӕлдзӕг кодта мӕ зӕн. Мӕнӕ диссаг зӕн, нӕ Ирыстоны ахӕм диссӕгтӕ зӕн цӕуы мӕ уӕллӕй бузныг дӕн нӕ паддзахадон адӕмӕй. Мӕн мӕ Алан дӕр дзӕбӕх архайы уыцы хабарыл. Мӕ ахӕм адӕм куы нӕ уой, мӕнӕ Аланы хуызӕттӕ, уӕлейы паддзахы чи бады, паддзахадон уӕд уыцы хабӕрттӕ дӕр нӕ цӕуиккой махмӕ. Мӕ Хуыцау сын бирӕ хорздзинӕдтӕ раттӕд, мӕ сын рӕсугъддзинӕдтӕ сӕ къухты фтауӕнт. Мӕ Ирыстоны адӕм мын афтӕ бахъӕлдзӕг кӕнынц, Ирыстоны адӕм мын афтӕ иннӕ адӕм дӕр фенынц культурон, баивынц мӕ цыдӕртӕ ӕрбаласынц мӕ сын фенын кӕнынц. Уый у паддзахадон стыр бузныг мӕнӕй. Ӕрдӕбон ма нӕ уазӕг куыд загъта, афтӕмӕй уый уыдис ӕппӕтадӕмон ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты ӕмсӕрдар Галиты Клим. О, ӕмӕ радзырдта, знон бӕрӕгбоны рӕстӕг кӕй схорзӕхджын кодтат, сӕрмагонд операцийы архайджытӕн чи ххуыс кӕны, уыцы адӕмы дӕр. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уыдон тыххӕй дӕр радзур, стӕй йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ды дӕр дзы арӕх вӕййыс. Ма уал дӕ хъуыдытӕ зӕгъдзынӕ дӕр гыццыл фӕстӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕстаг дыууӕ азы ӕрдӕг цы операци райдыдта Украинӕйы зӕххыл, Украинӕйы бӕсты, уым тынг бирӕ адӕм архайы. Иутӕ дзы тохы быдыры разӕй лӕууынц ӕмӕ хъахъхъӕнынц нӕ арӕнтӕ, иннӕтӕ та сын ӕххуыс кӕнынц. Мӕ уыцы адӕмы ӕххуыс чи кӕны, йӕ бон уырдӕм ацӕуын кӕмӕн нӕу, нӕ, йӕ бон ӕндӕр ницӕмӕй йӕ бон фӕкӕсын цӕмӕй у тох йеддӕмӕ, уыдоны дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ном хъуамӕ ссардтаиккам. Уый стыр ахсджиаг хъуыддаг у, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ Фыдыбӕстӕйы хӕст куы цыдис, уӕд иутӕ тох кодтой, иннӕтӕ та сын чи танкӕтӕ цӕттӕ кодта, чи уый дӕр фӕсфронт дӕр хъӕуы. Ныртӕккӕ дӕр афтӕ у. Ныртӕккӕ дӕр афтӕ у, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ адӕм ӕрбацӕуынц, тынг бирӕ адӕм фӕкӕсынц, чи дзы ӕмбырд фӕкӕны, цы хъуаг сты нӕ лӕппутӕ уым разӕй чи иннӕтӕ та сын истытӕ сцӕттӕ кӕнынц, кӕм дзы сеткӕ фӕхъӕуы, кӕм дзы цырагъ фӕхъӕуы. Мӕ уыдӕттӕ ххуыс кӕнынц. Не мбӕлттӕ та сӕ ласгӕ кӕнынц, дыууӕрдӕм кӕнынц. Климы кой дӕр хъуамӕ скӕнон. Ӕвӕццӕгӕн, фӕндзай хаттӕй фылдӕр уыди. Мӕй дыууӕ хатты загъта, цӕуынц. Алы мӕй дӕр дыууӕ хатты. Ӕмӕ уымӕй зонынц разӕй чи у, уыцы лӕппутӕ уже зонынц сӕхӕдӕг дӕр, цыма сӕхион у, афтӕ. Ӕмӕ дзы иу хъуыддаг ис, йӕ рӕстӕджы Климимӕ мах архайдтам фӕсивӕдимӕ. Мӕнӕ фылдӕр афтӕ кӕй хонынц трудные подростки. Сывӕллонӕй, ӕрыгонӕй чи фӕрӕдыди ӕмӕ цыдӕр хъуыддӕгты бахаудта. Къоста куыд загъта, лӕппуйӕ рӕдиаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Раст ныхас у. Уымӕн ӕмӕ абон Клим мын арӕх фӕдзуры, куыд ам ныххӕццӕ вӕййӕм тохы быдырмӕ, уӕд дам куы иуырдыгӕй, куы иннӕрдыгӕй уыцы уӕд бынтон гыццыл лӕппутӕ уыдысты, абон та нӕ хъахъхъӕнджытӕ сты. Ӕмӕ дам разгъорынц, ныхъхъӕбыстӕ кӕнынц, нал дам нӕ хъуыды кӕныс, сымах дам нӕ куы скодтат ахӕм, мӕнӕ йӕ бӕстӕ чи уарзы, ахӕмтӕ. Патриоттӕ. Мартӕккӕ разӕй сты быдыр, тохы быдыр. Ды дзы роман дӕр уыдтӕ, куыд фехъуыстон, афтӕмӕй. О, бацыдтӕн. Рӕсӕгӕй никӕмӕн дзырдтон, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ се ппӕт дӕр ӕй айхъуыстой, уым балыгъдтӕн, уый. Мӕ къухы бафтыди мӕ лӕппутӕм, ме рдхӕрдтӕм, ме фсымӕртӕм бадзырдтон, цӕмӕй зӕнон фӕкӕсон. Уыйас рӕстӕг дӕр мӕм нӕ уыди, мӕнӕ цӕмӕй дзы фылдӕр фӕуон, фӕндыди мӕ фылдӕр фӕуон. Цас фӕдӕ? Ну, бирӕ дзы нӕ фӕдӕн. Дыууӕ хатты дзы уыдтӕн, дыууӕ хатты дӕр сын дӕттӕ аластон лӕппутӕн. Мӕнӕуый мын афтӕ фыццаг хатт сын дон аластон. Гуманитарон хуысы фӕдыл ацыдтӕ, нӕ? Куыд ӕмбарын раст? Ну, афтӕ дӕр ӕй схонӕм гуманитарон. Мӕ къухы бафтыди, мӕ лӕппутӕ мын бадзырдтой, мӕ сын иу камаззаг дон сывгӕдтон, мӕ сын аластон. Уый ардгӕй Ирыстонӕй? Ардгӕй, о, ардгӕй Ирыстонӕй сын аластон. Дон, дон дам, гыццыл нӕ фаг кодта, нуазыны дон. Быдырты вӕййынц мӕ нуазыны дон дзы афтӕ арӕх нӕ вӕййы, мӕ сын дон аластон, стӕй сын цыдӕр хабӕрттӕ дӕр ма сын баластон. Ну, уый дыккаг хатт. Афтӕ сӕм ӕрбауадтӕн иу цалдӕр боны семӕ фӕдӕн мӕ та фӕстӕмӕ рацыдтӕн. Фӕлӕ мӕ бон куы уыдаид фылдӕр, уӕд фылдӕр скодтаин, фӕлӕ мӕ къух цас ӕфтыди, уыйас сын баххуыс кодтон, куыд мӕ бон уыди. Дӕр адӕмӕн кӕмӕн йӕ къух куыд амоны, афтӕ. О, раст, раст, раст. Фылдӕр мӕ бон куы уыдаид, уӕд табавси. Мӕ фылдӕр цы бахъуыды кодтай, Херосы бынатмӕ куы бахаудтӕ, уӕд ахӕм бынаты куы нӕ уай, нӕ барын, уӕддӕр нӕлгоймаг дӕм ӕй куы нӕ зондзынӕ, уӕддӕр сӕрмагонд ӕфсӕддон операци цавӕр уавӕртӕ вӕййы, уый ома ӕнцон дзы никӕмӕн у. Фӕлӕ ды уым куы уыдтӕ ӕмӕ куы федтай уыцы уавӕр, уыцы бынат, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыдис? Лӕппуты цӕстӕм бакастӕн ӕмӕ сӕм тых ис. Сӕ цӕстӕм сын куы бакӕсай, уӕд сын хъару ис, ирон туг хъазы мӕ сын тых цӕуы ууыл. Ой дзы ис, ирон уд мӕ ирон туг. Уӕлдайдӕр та ӕрыгӕттӕ куы ацӕуынц уырдӕм, мӕн ӕрдӕбон дӕр ма дзырдтам Галиты Климимӕ, уӕд уыдонмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, о, дзӕвгар азтӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм нӕлгоймаг зыны, цавӕр тыхӕм-иу истӕй цӕмӕ ацыд, уый дӕр, фӕлӕ ӕрыгоны та цавӕр хъуыдытимӕ цӕуы уыцы бынатмӕ, кӕд ӕмӕ тӕссаг ран? Ӕрыгон уырдӕм ацӕуы йӕ хистӕртӕм гӕсгӕ. Ӕрыгон ацӕуы уырдӕм йӕ туг мӕ йӕ тырыса размӕ хӕссынмӕ. Ирон туг цӕуы размӕ. Мӕ уый тыххӕй уым ныхъхъӕр кӕнынц ирӕтты размӕ, зӕгъгӕ. Мӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ уым ӕртӕккӕ цы лӕппутӕй нӕ, уыдонмӕ цы хъару ис, уыдон домбай лӕппутӕ сты. Ой дзы федтон. Ма канд ирӕттӕ не сты, Ирыстонӕй сты алы нацитӕй. Алы нацитӕй, фӕлӕ ӕз мӕхи нӕхиуӕттӕй дӕр дзурын, фӕлӕ нӕхиуӕттӕм куы бацыдтӕн, уым фылдӕрӕй нӕхиуӕттӕ уыдысты. Мӕ уыдонмӕ куы бацыдтӕн. Ома, ӕз уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, Ирыстоны алы нацитӕ цӕрынц, мӕ уыдон дӕр нӕхиуӕттӕ сты. Иуылдӕр нӕхиуӕттӕ сты. Ӕз дӕр азербайджайнаг дӕн, нӕхион нӕ дӕн. Стӕй ма хъуамӕ зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн ма, ну, паддзахады кусӕг дӕн, ӕмӕ алы совещани, алы бон дӕр нӕ республикӕйы сӕрдар Сергей Иванович Меняйло райдайы уыцы фарстатӕй. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фӕсивӕд, нӕ лӕппутӕ уым сты, мӕ сӕм фӕкӕсӕм. Цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм. Науӕд афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ дзы зӕндтӕ дӕр цыди, кӕйдӕр дзы маргӕ дӕр акодтой, хъыгагӕн, у, чидӕр цӕфтӕй кӕмӕндӕр бинонтӕ баззади даринаг, иу дӕр дзы нӕ рох кӕны. Кӕддӕриддӕр алы бон дӕр уыдоны кой кӕнӕм ӕмӕ кусӕм ӕмрӕнхъӕй иууылдӕр цас стӕм уӕлӕй, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм уыцы адӕмӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр сӕ бинонтӕн, уымӕн ӕмӕ уым кӕстӕртӕ рӕзы, ӕмӕ уыдонмӕ цӕстдард куы нӕ уа. Уымӕ сын дарддӕр ӕххуыс кӕнут? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг кӕддӕриддӕр ӕмӕ кӕндзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, алы министрадмӕ дӕр хауы? Алы, алы министрадмӕ дӕр. Айда мӕнӕ ма нӕм нӕ режиссертӕ иу плазмӕ равӕрдтой нывӕфты нывтӕ. Ермынхасы гыццыл чызджытӕ та уыдон та сӕ арӕхстдзинад кӕм равдыстой? Мӕ бон у радзурын. Нӕ республикӕ, ну, арӕхӕй фӕдзурын, 107 адӕмыхатты цӕры нӕ республикӕйы. Алыхуызӕттӕ сты. Ӕмӕ дзы ӕртӕ сты иугондтӕ. Ома Сомихӕн ис сӕхи, нӕ Берзентӕн сӕхи, азербайджанецтӕн сӕхи къорд. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр иумӕ баиу сты иу змӕлды мидӕг мӕ хуыйны ӕхсӕнадон змӕлд нӕ Ирыстон, наша Осетия, зӕгъгӕ. Бирӕ азты дӕргъы уже дӕс ӕмӕ ссӕдз азӕй фылдӕр иумӕ архайынц, цӕмӕй мӕнӕ нӕ республикӕйы алы адӕмыхатты хсӕн ӕмбарындзинад уа, кӕрӕдзийыл баст куыд уой. Ӕмӕ сӕ ёй ракуырдтам, ома кӕд гӕнӕн ис, уӕд бацӕттӕ кӕнут. Ахӕм бон уыдзӕн, ӕмӕ дзы мӕнӕ ахӕм цыдӕр бӕрӕгбон араздзыстӕм, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд бацӕттӕ кӕнут. Мӕ адӕмы алы хӕттытӕ. Кӕмӕдӕр дзы ис профессионалон къордтӕ, нӕ, кӕмӕдӕр та нӕй, фӕлӕ кӕмдӕр иу скъолайы ӕмбырд сты ӕмӕ бацӕттӕ кодтой. Фӕлӕ курдиатджын, нӕ? О, чи дзы йӕ кафт равдыста, чи дзы йӕ зард равдыста. Мӕ афтӕмӕй йӕ бацӕттӕ кодтам ацы концерт. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ. Ӕнӕуый та алы аз дӕр фӕкӕнӕм афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, культурӕ иу кӕны, нӕ, нацитӕ? Культура, спорт, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, пӕтӕй фылдӕр культура. Культура, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фылдӕр. Герма, кӕд патриотизмы кой кӕнӕм, кӕд адӕмы иудзинады кой кӕнӕм, уӕд ма мӕ фӕнды зӕгъын уый дӕр, мӕ кӕд нӕ рӕдийын роман, уӕд ды хъавыдтӕ сисын историон-документалон киноныв Зилгӕйы тыххӕй. Нӕ рӕдийын? Нӕ рӕдийыс, уӕллӕй, хъавгӕ нӕ кӕн, сисдзынӕн ӕй. Хъавгӕ уый сабыргай-сабыргай бацӕуын, уже комкоммӕ бацыдтӕн. Райдыдта исын, кусын? Райдыдтон ӕз гӕххӕттытыл разил-базил кӕнын. Уыдоныл ӕрзылдтӕн. Мӕнӕ мӕм Алан дӕр фӕкӕсдзӕни, нӕхи республикӕ дӕр нӕм фӕкӕсдзӕни уыцы кино сисынмӕ. Мӕ стыр бузныг дын кӕнын, Алан, уый тыххӕй дӕр, уыцы хабары тыххӕй. Мӕ ма ӕз афтӕ зӕгъын, мӕнӕ кино куы сисӕм иннӕ аз, уӕд цыдӕриддӕр дзы мӕнӕ йӕ прокатӕй ӕхца цӕудзӕни, уыдон иуылдӕр ӕз арвитдзынӕн Народный фронтмӕ. Цыдӕриддӕр дзы хъӕуа, уыдон иуылдӕр бафиддзынӕн. Адӕмӕн чи дзы бацархайдзӕни, налог бафиддзынӕн, иннӕтӕ иуылдӕр мӕхицӕн ницы ныууадздзынӕн, уыдон иуылдӕр Народный фронтмӕ арвитдзынӕн. Мӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ бафӕндыди? На. Уый афтӕ уыдзӕн. Лӕппутӕн, лӕппутӕн ӕгъдау скӕндзынӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыди сисын уыцы киноныв, цавӕр хъуыдытимӕ? Стӕй дзы цы хъавыс равдисын? Иуылдӕр ын цӕмӕ радзур, фӕлӕ Уый уыдзӕни историкон кино, фыццаг заманты алантӕм куыд бацардысты. Зилгӕйы хъӕу. Зилгӕйы хъӕу уым уыди раскопкӕтӕ. Уымӕн нӕ фӕндаг куы арӕзтой, дӕр бирӕ. Фӕндаг куы арӕзтой, уӕд ма уый фӕстаг заманты, фӕлӕ уыди уый размӕ, уый размӕ дзы уыди, ӕвӕццӕгӕн, уый цал азы размӕ, иу 25 азы размӕ уыди уыцы раскопкӕтӕ. Мӕ уым уыди тынг археологтӕ дзы бирӕ хъуыддӕгтӕ ссардтой, мӕ дзы ис ныртӕккӕ дӕр цитадель. Мӕ, мӕ йӕ кусӕн ном мӕ кинойы у Зилгӕ цитадель. Мӕ уыдзӕни историкон кино, куыд райдыдта Зилгӕ, цӕмӕй схуыдтой, цы мыггӕгтӕ дзы цардысты, мӕ куыд рауади уыцы хъӕу, мӕ цӕмӕ хуыйны уыцы хъӕу афтӕ, мӕ дзы чи цӕры ӕртӕккӕ. Аланты уыцы хъуыдыимӕ разы дӕ? Разы дӕн. Ды уыцы хабӕрттӕ хуыздӕр зоныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрцы адӕмӕн куы нӕ дзурӕм, нӕ, Дзӕрӕхохты Хаджи-Мурат чи уыди, нӕ, абон ма чи зоны, кӕддӕр советон рӕстӕг кино систой, мӕ уӕд мах цы кинойыл схъомыл стӕм, нӕ, мӕ уӕд зыдтам «Жизнь, ставшая легендой» зӕгъгӕ кино, киноныв. Ӕмӕ абон дӕр куы нӕ нӕ фӕсивӕдӕн куы нӕ вдисӕм, нӕ, куы нӕ дзурӕм уыцы хабӕрттӕ, уӕд райсом сӕм ӕрцӕудзыстӕм. Нӕ, нӕ истори рох кӕндзыстӕм, не гъдӕуттӕ рох кӕндзыстӕм. Уый раст у, фӕлӕ мӕ та цы диссаг кӕсы, роман цӕры Бельгийы, фӕлӕ йӕм уырдыгӕй ардӕм цы хъуыды ӕрцыдис ӕмӕ куыд зӕгъдзынӕ, уыцы фӕндаг дын цӕлхдур нӕ уыдзӕнис, цӕмӕй дӕ хъуыддӕгтӕ рӕвдздӕр скӕнай, ӕви ӕвӕццӕгӕн кӕцыдӕр рӕстӕг ардӕм хъӕудзӕнис? Ӕрбатӕхдзынӕн уылӕй, фӕндагӕй тӕрсгӕ никӕд кодтон. Фӕндаг мӕ алкӕддӕр рацӕуын, Хуыцаумӕ Уастырджимӕ ракувын, мӕ мӕ фӕндӕгтӕ фӕрӕсугъд кӕнын. Ӕрбатӕхдзынӕн ӕй сараздзӕн. Хъуамӕ зӕгъон, фыццаг романимӕ уӕд базонгӕ стӕм ӕмӕ мӕнӕ нӕ министрад тагон бастдзинӕдты фарстаты фӕдыл дӕр нӕ кусы. Ӕмӕ фӕзынди ӕрыгон лӕппу иронау дзуры, сыгъдӕг иронау. Кӕцӕй дӕ, кӕцӕй? Бельгийы. Кӕмӕй дӕ, кӕмӕй? Кӕмӕй дӕ? Алиев. Фӕлӕ дам ирон хӕрӕфырттӕн зӕгъгӕ. Мӕ афтӕ фӕзонгӕ стӕм цалдӕр азы размӕ, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ бастдзинад. Иу хатт фехъуыстон ахӕм хъуыды, кӕмӕй дӕ, уый дӕр хорз, фӕлӕ кӕй хӕрӕфырттӕ, уый тынг ахсджиаг у. Ӕнӕмӕнг. Мадӕлон ӕвзаг. Ӕвзаг дӕр ӕрмӕстдӕр ирӕттӕм хуыйны мадӕлон ӕвзаг. На азербайджанӕгтӕм, туркӕгтӕм дӕр афтӕ у мадӕлон. Куыд мадӕлон ӕвзаг хуыйны? Хорз, фӕрӕдыдтӕн та уӕдӕ. Мӕ басӕттон. Уӕдӕ ма махмӕ ис иу хъусынгӕнинаг мене зӕгъгӕ, уымӕн дӕр ма. Нӕ телевизормӕ Уый та бар дары, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕндзӕм ноябры официалон ӕгъдауӕй кусын кӕй райдыдта Останкины телемӕсыг, уый кой кӕныс? О, зонын ӕй, Лада. Останкинойы мӕсыг аразын райдыдтой 1960 азы, 1967 азы та раст ацы бон бафыстой сӕрмагонд гӕххӕтт ӕмӕ эфиры рацыдысты телеуынынады цыппар ӕмӕ радиойы ӕртӕ программӕйы. Фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр Останкинойы мӕсыг дарддӕр арӕзтой суанг 1968 азы 26 декабрмӕ. Йӕ бӕрзӕндмӕ гӕсгӕ у 540 метрӕй чысыл фылдӕр. Мӕсыг дунейы ахсы раззагдӕр бынӕттӕй иу, Европӕйы та фыццаг. Ис дзы 130 уӕладзыджы, иуӕй-иу та фӕлгӕсӕн фӕстӕ 328 метрӕй 334 метры онг адӕймагӕн йӕ бон у баздӕхын ресторанмӕ дӕр. Диссаг уый, ӕмӕ 40 минутмӕ ресторан мӕсыгӕн йӕ алыварс ӕххӕстӕй ӕрзилы, афтӕмӕй адӕймаг Мӕскуыйӕн йӕ алы хай дӕр фены. Зындгонд мӕсыг йӕхиуыл бавзӕрста куыд ӕрдзон, афтӕ адӕймаджы къухӕй ӕрцӕугӕ фӕзындтытӕ дӕр ӕмӕ бафӕрӕзта дыууӕ уаддымгӕйӕн дыууынӕм азты та ма рестораны арт дӕр схӕцыдис. Уый фӕстӕ мӕсыгӕн йӕ хуылфы бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, сифтонг ӕй кодтой нырыккон кусӕггӕрзтӕй дӕр. Мӕ абон цӕхӕртӕ калы. Хӕрзӕрӕджы ма дзы ирон тырыса дӕр равӕрдтой, уый дӕр тынг ӕхсызгон уыдис ахӕм. Мин нӕ зӕгъгӕ нӕ уыд ацы хабарӕн дӕр. Бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон, уый тыххӕй, кӕй нын радзырдтат нӕ телевизормӕ кӕстӕй дӕр, знон кӕмӕн нӕ бантыст йӕ къухы бацӕуын, фенын уыцы цымыдисаг фестивалы мадзӕлттӕ, уыдон дӕр ын фехъуыстой, цы нӕм уыдис, уый. Стӕй иудзинады бӕрӕгбон нын цӕгдӕр иудзинад куыд хӕсса, ӕмсӕр, ӕмгуыст куыд кӕнӕм, ӕмӕ афтӕмӕй нӕ куысты мидӕг хорз хъуыддӕгтӕ куыд аразӕм. Бузныг. Бузныг уын. Ныр та, ӕвӕццӕгӕн, хорз хъуыддаг у уый дӕр, ӕмӕ реклама. О, реклама. Ног закъонтӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ ӕрвылхатт ӕрхӕссы цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ, афтӕ та рауад ныр дӕр. Фыццӕгӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ уӕрӕсейӕгтӕн цӕргӕ уыдзӕн иуӕй-иу ног закъӕттӕм гӕсгӕ. Цавӕр, уый та базыдта не мкусӕг Берозты Алинӕ ӕмӕ йын дзырдыбар раттӕм. Блогерты реестр, бӕрзонд тарифтӕ хӕдтулгӕты бынӕттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджыты чат-бот. Цымӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы махмӕ ноябры? Сӕ бафысджытӕ 10 000-ӕй фылдӕр кӕмӕн сты, уыцы блогертӕ ныр хъуамӕ сӕхи снысан кӕной бастдзинад информацион технологитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон коммуникациты федералон службӕйы. 2025 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ афтӕ чи нӕ бакӕна, уыдонӕн сӕ сыфтӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты. Майнертӕ кӕй хонынц, уыдонӕн та сараздзысты сӕрмагонд реестр. Криптовалютӕ ныр бар уыдзӕн исын ӕрмӕстдӕр юридикон ӕмӕ сӕрмагонд кусджытӕн. Мӕскуыйы цӕрджытӕн та фӕлварӕнты хуызы фӕфылдӕр кӕндзысты хӕдтулгӕты ӕрлӕууӕн бынӕтты ӕргътӕ. Уӕдӕ иу бынатӕн та дзы фидын бахъӕудзӕн 800 сомы бӕрц сахатмӕ. Иу хъусынгӕнинаг ма шофыртӕн артаджы аргъ ноябрӕй фӕстӕмӕ та фӕфылдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ канд хӕдтулгӕты аргъ нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн, фӕлӕ ма кӕй ласынц, уый аргъ дӕр. Такситы шофыртӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ куы нӕ бафӕдзӕхсой, уӕд сын сӕ лицензи байсдзысты. Ӕмӕ ма иу цымыдисаг ногдзинад доны хынцӕн приборты бӕрӕггӕнӕнтӕ ныр автоматикон ӕгъдауӕй хӕццӕ кӕндзысты цардыуаджы лӕггӕдты кусӕндӕттӕм. Уый та ратдзӕн фадат, цӕмӕй адӕм ӕмбӕлгӕ бӕрцӕй фылдӕр ма фидой. Уӕдӕ йӕ рӕстӕгыл ахӕм хабӕрттӕ. Ивдзинӕдтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕдӕ Аида. Лада, ӕз ма сӕм иу бафтаудзынӕн, юридикон факультеты дыккӕгӕм курсы студенттӕ ацы азӕй фӕстӕмӕ райдайдзысты ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын. Ахӕм хъуыды ӕрцыд ирон филологийы факультеты декан Гуытъиаты Эльмирӕмӕ ӕмӕ юридикон факультеты декан Хъесаты Фатимӕмӕ. Иумӕ бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй студенттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕной, уый тыххӕй. Паратӕ сӕм уыдзӕн къуыри ӕртӕ хатты. Студенттӕ ахуыр кӕнынц юридикон терминтӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕныныл, стӕй сӕ адӕмӕн куыд ӕмбарын кӕнын хъӕуы, уый. Студентты хъуыдымӕ гӕсгӕ паратӕ пайда сты ирон ӕвзаг хуыздӕр базонынӕн ӕмӕ ма йыл сыгъдӕгдӕр дзурынӕн. Айзӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Гуытъиаты Эльмирӕйы. Де зӕр хорз, Эльмира. Де зӕр хорз, Эльмира. Студенттӕ сӕхӕдӕг куыд сӕмбӕлдысты ахӕм хъуыдыйыл? Бауырнӕд уӕ, тӕрсгӕ дӕр кодтон, зӕгъын, уӕддӕр ӕй дӕ зоны ирон филологийы факультеты студенттӕ, уыдон хорз дзурынц иронау, цӕттӕ сты, кусын, куыстхъом сты. Фӕлӕ адонӕн ницы зыдтон ӕмӕ зӕгъын, йӕ алы къорды дӕр 35, 38 адӕймаджы, ӕхсӕз къорды, 200 студенты курсыл. Мӕ зӕгъын, гъеуыдӕттӕ куыд уыд, та дзы исты ныхмӕлӕуд рауади, зӕгъгӕ, куы нӕм коммӕ кӕсой. Фӕлӕ уӕ бауырнӕд, цӕуылдӕрты адзурын, фӕлӕ ӕвӕрццаг хатдзӕг уӕддӕр ис. Алчидӕр сӕ кусы. Зӕгъӕм, ӕндӕр нацийӕ куы уа, уӕддӕр? Ӕмӕ Ӕви барвӕндонӕй у? Нӕ, уӕддӕр, уӕддӕр сын афтӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ уын Google, мӕнӕ уын дзырдуат, истӕуылты кусут, мӕнӕ дзӕгъӕлбадт ма кӕнут, уӕхи взагыл куыд у, уый дӕр ахъуыды кӕнут, радзурут, ӕмӕ уӕддӕр уыдоныл дӕр, уыдон, уыдон дӕр махимӕ фӕкусынц. Ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ скъолаты лӕмӕгъдӕр кълӕстӕ куы вӕййы, ирон чи нӕу, уыдонӕн афтӕ нӕу? Махӕн бынтон афтӕ нӕу нӕ хъуыддаг, иумӕ архайӕм, фӕлӕ мӕнӕн мӕ сӕйраг нысан цавӕр у, ома иу гыццыл разӕнгард цы кӕнын хъӕуы. Дзурӕм ӕрмӕст Уӕдтыл юридиконӕдтыл нӕ, фӕлӕ ирондзинадыл дӕр фӕдзурӕм цыдӕртӕ, дунеон хабӕрттӕ дӕр. Мӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ куыддӕр ӕмткӕй рӕзгӕ алцыдӕр парахатдӕр куыд кӕна сӕ дӕсныйад дӕр, сӕ юридикон дӕсныйад, стӕй ирондзинады хъуыддаг дӕр. Ӕмӕ юридикон факультетӕй уӕлдай ма куы фехъуыстон ӕз мӕхӕдӕг ацы хъусынгӕнинаг, уӕд мӕм афтӕ фӕкаст, ӕмӕ Жанер ирон филологи чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр зын, цыма сын ахӕм зын нӕу юридикон факультеты терминтӕ дӕр ратӕлмац кӕнын, уыцы хъуыды дӕр мӕм фӕзынди, ома ис дзы ахӕм студенттӕ ӕнӕмӕнгӕй йӕ бон кӕмӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уыдонӕй дӕр ратӕлмац кӕн. Фӕлӕ сымахӕй хуыздӕр зонут. Стӕй дзы мӕнӕ кӕд дзы зоныс, демӕ чи ахуыр кодта, ахӕмтӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ мӕнӕ зӕгъын, мидхъуыддӕгты министрады чи кусы, ӕмӕ уым дӕр радзурын куы фӕхъӕуы, уым дӕр фӕдзурынц иронау. Ома ахӕмтӕ ис, фӕлӕ уӕддӕр Мах-иу исты куы тӕлмац кодтам нӕ факультеты мидӕг, уӕд-иу уӕддӕр бафарстам юристы, ай та куыд у, ай та цы амоны, ай хуыздӕр куыд бамбарын у. Уӕддӕр Ӕмбарын сӕ хъӕуы уӕддӕр сӕ терминтӕ, О, да, стӕй сӕ ахаст дӕр ӕндӕр у. Махӕн уӕддӕр филологтӕ стӕм ӕртӕйӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Уыдонӕн сӕ ахаст ӕндӕр у, ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц хъуыддӕгтӕм, текстмӕ дӕр, цардмӕ дӕр. Эльмир ма афтӕмӕй, зӕгъӕм, хъуыддаг фӕрӕстмӕ ис, зӕгъгӕ, студентты зӕрдӕмӕ цӕуы, ахуыр кӕнынц ӕмӕ иу хатт ма фехъуыстон ахӕм цау дӕр, ӕмӕ бахъахъхъӕдтой ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, тӕрхондӕтты ис иронау амонын ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыддаг иронау кӕнын. Уый юрист Гуӕцӕлты Русланимӕ гӕсгӕ бахъахъхъӕдта уыцы хъуыды ӕмӕ сразы сты йемӕ. Уый уый хъуыддаг, фӕлӕ мӕ хъуыды дӕр цӕуылдӕр уыдис. Зӕгъӕм, экономисттӕ дӕр, ӕндӕр дӕсныйӕдтыл хӕст адӕм, уыдоны уӕ нӕ фӕнды ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг? Мӕнӕ раздӕр уыди ахӕм ирон ӕвзаг алы факультеты дӕр уыди. Ӕмӕ мӕнӕ студенттӕн дӕр афтӕ фӕзӕгъын, мӕнӕн алы аббревиатурӕйы дӕр сӕйраг Дамгъӕ у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, Северо-Осетинский государственный, афтӕ сын фӕдзуры Ирыстоны, Осетинский, хёйы сӕйраг дзырд ацы. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ дӕ зӕгъдау экономисттӕ дӕр, химиктӕ дӕр, чи фӕнды, стоматологтӕ, уыдон дӕр куыд ахуыр кӕной. Фӕлӕ цас фылдӕр кусӕм, ома хуымӕтӕджы ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ дӕсныйады алкӕмӕн дӕр йӕхи дӕсныйадмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, химиктӕн химикты, уырыссаг филологтӕн уырыссаг. Хӕстӕгдӕр сӕм цы у? Уыдон ахӕм ахаст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ сӕ фӕфӕнды мӕ фӕкусынц. Райдыдтой нӕ ахуыр кӕнын? Мӕнӕ юрист. О, мӕнӕ ацы семестр кусӕм нӕ зонын. Кусӕм, Фыццӕгӕм сентябры. Ӕмӕ цал хатты вӕййынц къуыри парӕтӕ? Мӕнӕ Лады бахатыр кӕй гуыцыл фӕрыдыдтӕ, афтӕ арӕх нӕ вӕййынц. Къуыри иу хатт сын лекци вӕййы, иу хатт сын вӕййы семинар. Ӕмӕ фӕлӕ уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг. Дыууӕ хатты фембӕлут къуыри, нӕ? Афтӕ куы хъусой ӕмӕ куы хъуыды кӕной. Уый социалон хызӕгты афтӕ апарахат ис. Ӕвӕццӕгӕн. О, уыцы хуызӕг дӕр. Стӕй ныййарджытӕм дӕр диссаг фӕкасти. Ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ фыццаг хатт куы ӕрбацыдысты, уӕд сын афтӕ ахӕм хӕслӕвӕрд радтон. Ӕмӕ зӕгъут, уӕхицӕн цы пайда уыдзӕни ацы курс, ацы спецкурс, стӕй ӕхсӕнадӕн та цы пайда уыдзӕни. Ӕмӕ сын сӕтӕ хъуыдытӕ амбырд кодтон, фӕлӕ мӕ фӕнды, куы фӕуӕм, уӕд та ногӕй бафӕрсын. Уый тыххӕй ӕмӕ фылдӕр ӕртӕккӕ сӕхи пайдайыл хъуыды кӕнынц. Мӕн та, мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕхсӕнадӕн цы пайда у, хиуылдӕр ахъуыды кӕндзысты. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ скъоладзаутӕ нӕ скъола фӕци, ирон ӕвзаг фӕци, нал мӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕ никуыуал ӕй ахуыр кӕндзынӕн. Фӕлӕ кӕддӕр-кӕддӕр фӕсмон кӕндзынӕн, сон нӕ ахуыр кодтон, дзӕбӕх сон нӕ дзурын, ныййарджытӕм уайдзӕфтӕ ныййарджытӕн кӕндзынӕн. Фӕлӕ цӕмӕн афтӕ кӕнӕм? Фӕлӕ скъоладзаутӕ дӕр зондзысты. Скъола фӕуыдзынӕ, фӕлӕ уӕддӕр университетмӕ бацӕудзынӕ ӕмӕ дарддӕр ирон ӕвзаг ахуыр кӕндзынӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕ сын ӕвӕрдзыстут ӕви зачет? Вӕрдзыстӕм, фӕлӕ бауырнӕд хёй сӕйраг нӕу. Сӕйраг у сразӕнгард сӕ кӕнын. Хёймӕ сӕйраг хӕс у. Хёй нымайыл тынг. Маддӕр иуӕй-иу студенттӕ афтӕ фӕхъуыды кӕнынц, уӕддӕр мын бӕрӕггӕнӕн не вӕрынц, исты хуызы. Ӕмӕ йӕ ахӕмтӕ цыфӕнды кӕнӕнт. Сырд ӕмӕ цуанон, дам, никуы Иухуызон нӕ хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ хатгай ӕмвӕнд кӕнынц, ӕмгуыст кӕнынц. Сымах не стут сырдтӕ ӕмӕ цуанонтӕ, сымах стут адӕм ӕмӕ. Ома, кӕй нӕ фӕнды, лидзгӕ чи кӕны, хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ куыстӕй у. Уыдон сӕ бар. Тыххӕй дӕр цӕмӕй ахуыр кӕнут, нӕ тыххӕй уымӕ ӕвӕццӕгӕн зӕгъынмӕ хъавыс. Фӕлӕ зӕрдиагӕй чи бакуса, уыдон. О, стӕй ма сӕйрагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыцы хъуыддаг, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ уӕддӕр рӕстмӕ бамбардзыстут сымах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ цавӕр ахастӕм дарынц ныртӕккӕ, ома ирон ӕвзагмӕ, мӕнӕ ирон ӕвзаг, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ой, юридикон факультетӕй кӕд райдайат, уӕд дарддӕр дӕр ма, чи зоны, ма апарахат уыдзӕн ӕмӕ йӕм йӕ ахаст дӕр фӕивдзысты адӕм, ома мӕнӕ федтат ирон ӕвзагмӕ ма юридикон факультеты дӕр ӕй ахуыр кӕнын, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уӕддӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ӕрыгӕттӕй кӕцыдӕртӕ зӕгъдзысты, уыцы хъуыддаг дӕр чи фехъуыста, уӕлдайдӕр мӕнӕ экономисттӕ, юристтӕ, уыдон уӕддӕр цавӕр сты, гыццыл сӕхи уӕлдӕр февӕрынц уӕддӕр, гъемӕ хицӕй зон. Ӕмӕ чи зоны, ахаст дӕр фӕивдзӕн, нӕ, куыд хъуыды кӕныс? О, мӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ ныхасмӕ ма цы зӕгъинаг уыдтӕн. Иу бон студенттӕ иу нӕ бацӕттӕ кодта, фӕстаг хабӕрттӕ мын фӕдзурынц. Ӕмӕ хатгай вӕййы ӕмӕ зивӕг кӕнынц, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр. Ӕмӕ йын зӕгъынц, цыма цӕмӕн, зӕгъынц, цавӕр хама бамбарын нӕй. Ӕмӕ цыдӕртӕ дзуры, дзуры. Ӕмӕ зын кӕд дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ не взаг, не взагыл нӕ бады фыдгӕнджыты кой кӕнын, кӕнӕ закъонхалджыты кой, кӕнӕ ӕвзӕр хабӕртты. Ӕмӕ, дам, сон нӕ бады. Ма зон, нӕ зон, сӕм сон дзы пайда кӕнынц. Ӕмӕ рагон ӕмӕ рӕсугъд ӕвзаг у, ӕмӕ зӕгъын, кӕд кӕд ӕвгъау у, ӕмӕ дам, нӕ, уӕддӕр ӕмбӕлы. А, ӕмбӕлы, уӕд дӕ хорзӕхӕй дзуры. Ома сын сӕ ирондзинад дӕр иу гыццыл афтӕ поэт кӕнын у, иу гыццыл. Ӕрмӕстдӕр сын грамматикӕ амонут ӕви литературӕ дӕр? Грамматикӕйы кой дзы нӕй, литературӕйы кой дӕр дзы нӕй. Ӕрмӕстдӕр юридикон текст, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ дзурӕм цӕуылдӕрты. Ома иу гыццыл сдзурой хуыздӕр сӕ дӕсныйады тыххӕй. Ирон романтӕ не взарут уӕд? Ома кӕмдӕр фыдгӕндимӕ хабар кӕм цӕуы, зӕгъӕм, ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Уый ӕнӕуый фӕдзурӕм, нӕ, фӕдзурынц ын, мӕнӕ фӕстаг хатт сын Нафийы тыххӕй дӕр загътон, Нафийӕ эпиграф райстон, ӕмӕ фыдӕлты туг зӕгъын, зонут ахӕм, Нафийы зонут, ӕмӕ базонут ӕй, ӕмӕ бафӕрсут. Ома, куыд, куыд хӕслӕвӕрд нӕ, фӕлӕ ома иу гыццыл апарахат кӕнут уӕ зонындзинӕдтӕ, афтӕ сӕм кӕнын. Хӕсгӕ нӕ. Афтӕ мӕнӕ... На, хӕсгӕ нӕ, ома роман райсын ӕмӕ куыд юристтӕ афтӕ ӕркӕсын ӕмӕ равзарын, уый цымыдисаг у. О, уый бӕргӕ хорз уаид. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы ахӕм куыст. Фӕлӕ та бацӕуин романтӕ взарынмӕ юрфак. Рацу. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъазӕн ныхас у, фӕлӕ уӕддӕр. Нӕ, уый хорз куыст у, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ сын нӕ фӕдӕттын ӕмӕ уыцы иухуызон вӕййынц. Ома сыл куыд сахуыр уой ӕмӕ сӕ куыд кӕной, алы хатт дӕр бауырнӕд уӕ, ӕз дӕр исты ӕрхъуыды кӕнин, фӕлӕ нӕ, ӕртӕккӕ уал хъӕуы, цӕмӕй цы куысты хуызтӕ ис, уыдоныл куыд сахуыр уой ӕмӕ сӕ дзӕбӕх куыд кӕной. Стӕй ма фӕтӕрсой. О, тӕрсын, тӕрсын нӕ. Мӕнӕ зонут ахӕм ӕвзаджы архайджытӕ ӕмӕ ӕвзаджы активисттӕ хӕцын райдайынц, уайдзӕфтӕ кӕнын райдайынц, дзӕбӕх нӕ дзурут, акцентимӕ дзурут. Нӕ, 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 мах афтӕ нӕ дзургӕ кӕ, фысгӕ кӕ, кӕсгӕ кӕ. Ӕртӕккӕ акцентимӕ уый у райсом хуыздӕр, иннӕ бон ноджы хуыздӕр. Ӕрвылбон исты кус ӕмӕ исты пайда. Стӕй мӕ гӕсгӕ, мӕ кӕд домӕ дӕр афтӕ кӕсы, цыма ирон ӕвзагмӕ модӕ фӕзындис. Студенттӕ цыма фылдӕр райдыдтой дзурын, стӕй фӕсивӕд. Бауырныдта, Ёсы къордты нӕ, Афтӕ дзы хатгай иу хатт уыди ахӕм цау, ӕмӕ иу чызг загъта, нӕ мӕ фӕнды, нӕ кӕсдзӕн. Нӕ дӕ фӕнды, ма кӕс, афтӕ сабыргай бад, исты кус дӕхицӕн. Ӕвзаг дӕумӕ не рхаудта. Рӕсугъд ӕмӕ рагон ӕвзаг дӕумӕ не рхаудта. Нӕ дӕ фӕнды, ма ӕндӕр ничи загъта афтӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ арӕх фӕдзурынц сын, аххосджын сӕ кӕнынц алы хъуыддаджы, фӕлӕ уыдон сты хатгай ӕрмӕст уыдон дзурынц сывӕллӕттӕм иронау, ӕндӕр сӕм ничи дзуры. Мӕ кӕд ӕмӕ сӕ сахуыр кодтой, ахуыр кӕнын, уый дӕр хорз у. Стӕй мӕнӕ афтӕ нӕ зӕгъыс, юридикон студенттӕ хорз фӕсивӕд сты, курдиатджын. Хуыцауӕй бузныг, курдиатджын студентты федтон, уарзын, уыдонимӕ чи нӕ уарзы, ахӕмтимӕ кусын. Мӕ дзы ахӕмтӕ бирӕ ис. Ис дзы хъуыды чи кӕны, цыдӕр афтӕ. Иннӕ хатт уын истытӕ радзурдзӕн. Ӕнӕхъӕн мӕм ис анекдотты ӕмбырдгонд уыдоны тыххӕй. Сывӕллӕтты. Ой, дӕр хорз у. Дарддӕр куыст куы райдайат, уӕд ӕвӕццӕгӕн ма бӕрӕг уыдзӕни, куы ахӕццӕ кӕнат уӕ куыст, уӕд бӕрӕг уыдзӕн, цы ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы ӕфтдзӕн, сӕхи куыд ӕвдисдзысты, студенттӕ дӕр ма мадӕм уӕд иу хатт фӕдзурдзыстӕм. Стӕй ма мӕм цы хъуыды рцыди, зоныс, афтӕ сымах куы парахат кӕнат, зӕгъӕм, юридикон факультеты райдтат ирон ӕвзаг дӕттын, зӕгъӕм, дарддӕр дӕр цӕут, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, факультетӕй хӕддӕг дӕр рӕздзӕн, тыххӕй ма хъӕудзысты ахуыргӕнджытӕ, чи сын амона, ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр ма куыд нымайыс, хорз у? О, уӕдӕ, ну, уӕдӕ. Мӕнӕ, мӕнӕ иу гыццыл сӕстӕлфын кӕнӕм, иу гыццыл базмӕлын кӕнӕм. Мӕ, мӕ гӕсгӕ дзӕбӕх уыдзӕни. Мӕ стыр бузныг, мӕнӕ Фатимӕ, Хъесаты Фатимӕйы кой дӕр загътай, уымӕн дӕр бузныг зӕгъын ӕмбӕлы. Зонут ӕй, йӕ ныййарджытӕ чи сты, Хъесаты Валодя уыди уый номдзыд адӕймаг у Ирыстоны, йӕ чи нӕ зоны, Рӕстдзинады редактор, сӕйраг редактор уыди. Йӕ мад дӕр ирон филологи рауагъдон у, йӕ мады хо дӕр, мӕнӕ Гуыриаты Меретхан, уый та зындгонд методист. Ома ирон ӕвзаджы хъысмӕт уымӕн ӕдӕ юридикон дӕсныйадӕй къаддӕр нӕ. Ам цы зӕгъдзӕн, айдӕ сылгоймаджы, дам, цы бафӕнда ӕмӕ цы нӕ сараздзысты, нӕ? Раст нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ сабыргай сабыргай фӕхӕстӕг кӕны. Иннӕ О, сылгоймаг фарн ӕмӕ царддӕттӕг. Сылгоймаг уарзондзинады нысан. Сылгоймаг мад. Сылгоймаджы тыххӕй бирӕ хъарм ныхӕстӕ зӕгъӕн ис, поэттӕ цас ӕмӕ цас ныффыстой, цӕмӕй йын йӕ сурӕт равдисой. Чи фӕлмӕн ӕмӕ уынгрог хоны, чи та йын тых ӕмӕ хъару дӕтты, сӕ дыууӕтӕ дӕр рӕдийгӕ ничи кӕны. Уӕлдай хъару та ис, хӕдтулгӕтӕ кӕмӕ ис, уыцы сылгоймӕгтӕн. Махӕн не мкусӕг хорз зоны хӕдтулгӕты сусӕгдзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы мит нӕма рауарыд, афтӕ абалц кодта, хӕдтулгӕмӕ кӕм базилынц, ахӕм ранмӕ. Фӕндыд ӕй бӕлвырддӕр базонын, зымӕгмӕ машинӕ цӕттӕ кӕнын куыд хъӕуы, уый. Цымӕ йын цы бантыст Берозты Алинӕйы ӕрмӕгмӕ ма бакӕсӕм уӕдӕ. Абон рӕсугъд бон у, хур кӕсы, фӕлӕ мӕнӕ интернет куыд зӕгъа, афтӕмӕй тагъд зымӕг райдайдзӕн, мит ӕруардзӕн. Ӕз та цӕуыл хъуыды кӕнын? Ӕнӕмӕнг мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ мӕ хӕдтулгӕмӕ базилон. Херӕй куыд скӕнон, уый та ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзынӕн. Абалина фенынмӕ кӕн дӕ машинӕ. ТО сарӕзтай. Техническое обслуживание. ТО? Техническое обслуживание. Ма ТО-мӕ схауд. Капоты бын алшы. А, масло. Масло, антифриз. Масло цыма ивтон, афтӕ уӕм кӕсы. Дӕ цалхытӕ фӕивын кӕн. Афтӕмӕй сӕ федтай? О, вӕнынц сӕ. Ома сӕ ивын хъӕуы ӕнӕмӕнг, нӕ? Зымӕгон цӕлхытыл. О, дӕ рухсытӕ хорз кусынч. Рӕсугъдӕй бынтон хорз нӕ уынын фӕцӕуынӕн. Уый дӕр саразын. Уый дӕр ахсджиаг у. Китайцы дӕр дзӕбӕх сты, фӕлӕ импортный еще лучше будет. Кӕд дын ис возможность, уӕд, конечно, импортный цалх хуыздӕр уыдзи нӕмӕнгӕй. Ай дӕ машинӕ, нӕ? О, Ох, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, дӕ рӕсугъд машинӕ. Феркӕс хабӕрттӕ. Так, давай фенӕм. Ага. Устытӕ уыдзысты ӕртӕ хатт хуыздӕр, чем обычные лампочкӕтӕ. Адон ницы сты вообще. Так, давай, уӕдӕ мӕн адон сывӕр, нӕ? Адон сты дзӕбӕх мощный лампочкӕтӕ. Мӕ хуызӕн мощный. Уӕдӕ Сергей, ма иннӕтӕ нӕ хъӕуы ивын, мӕнӕ противотуманкӕтӕ чи сты? Хъӕуы? Желательно. Уыдон бур стай та урс у. Уымӕ, уымӕ, потом купишь, поделишь. Окей. Ӕвӕдза, цы хорз у мӕнӕ ахӕм конд хӕдтулгӕйыл рауай-бауай кӕнын, уӕлдайдӕр та зымӕджы. Алинӕ цы зондджын разындис, уарзӕни, зӕгъгӕ, атахти йӕ машинӕмӕ, йӕ уӕрдонмӕ базылдис. Ӕмӕ абон ӕнӕмӕтӕй разбас кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй мӕ базыдта, митра уардзӕн уый дӕр. О, мӕ рагацау йӕхи бацӕттӕ кодта. Сылгоймаг цы нӕ бафӕнда, мӕ дам цы нӕ бакӕна, нӕ? Эльмира, стыр бузныг дын, абон нӕ изӕр демӕ кӕй уыдис. Уый тыххӕй дӕуӕн стыр бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй мӕнӕн дӕр рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай. Мӕ бирӕ бантысӕд уӕ куысты. Бузныг сымахӕн дӕр афтӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон нын зымӕг йӕхи хӕстӕгмӕ базонын кодта. Рӕсугъд урс рӕдзӕгъдтӕй уӕззау сты бӕлӕстӕ къалиутӕ дӕр. Раст ӕцӕг зымӕг ралӕууыд Ирыстоны фӕззӕджы. О, фӕлӕ цыдӕр цыбыр рауайдзӕн йӕ зонгӕдзинад. Боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй райсом хур ракӕсдзӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ та митӕн йӕ кой нал уыдзӕн. Тынг хорз у, зымӕгмӕ-иу йӕ афонадыл ӕрцӕуӕд. Нымадӕй дӕр ма йӕм иумӕ баззад ӕмӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уымӕй кӕрон кӕнӕм нӕ абоны равдыстӕн. Уӕ изӕртӕ уӕхи фӕндиаг. Дарддӕр эфир ахӕццӕ кӕндзысты информацион службӕйы кусджытӕ. Амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.